Il y a plus de 8 000 perruches à collier en Belgique. C'est ce qu'il ressort du premier décompte en la matière effectué ce week-end. Des oiseaux qui apprécient visiblement la capitale, puisque la plupart d'entre eux ont été observés à Bruxelles. Charlotte Notegam avec Vincent Wilbert. Elles envahissent la capitale. Près de 7 000 perruches à collier vivent actuellement à Bruxelles. C'est le résultat du décompte réalisé par Natagora. Rien qu'ici, dans le parc de Kuckelberg, plus de 4 000 perruches viennent d'être recensées. Tout a commencé dans les années 70. Le parc d'attractions du Hesel décide de relâcher une quarantaine de ces oiseaux tropicaux. Et les volatiles se sont parfaitement acclimatés. C'est des oiseaux qui viennent du nord de l'Inde, des piémonts de l'Himalaya. Donc c'est des conditions climatiques relativement proches des nôtres. Et elles sont en compétition avec peu d'espèces. Ces oiseaux se sont rapidement multipliés, mais cette prolifération pourrait avoir des conséquences néfastes sur les oiseaux indigènes. Les perruches à collier occupent notamment les nids des sittelles. On suspecte un impact sur la sittelle torchepeau, qui est un oiseau cavernicole, et dont la perruche à collier pourrait entrer en compétition pour les nids. Elle niche aussi dans les cavités, dans les arbres. Mais ce n'est qu'une étude qui indique ça. Plus de 8 000 perruches ont déjà été repérées en Belgique, mais elles pourraient être bien plus nombreuses, car le recensement n'est pas encore terminé. Mais selon les ornithologues, il n'y a pas lieu de paniquer. Aucun impact négatif n'a encore été constaté sur la biodiversité.